Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Em îro ve sibehê vîdeoa 21î dadigirin behsa eslê mesela yanî kam mesele em çawa eslê va derdixin her meseleyekî eslek jê re divê gelo eslê mesela em çawa çêdikin. Bêje in kane el-werasetu asabatin qusimel malu bis-sewiyyeti in temahhadu zukuran ew inasan. Eger waris asabe bin, mal wek hevdu li watê lêk vekirin û ew serê we eslê we adedê serê we dibe eslê mesela we. Mesela 10 zelam hene em malê we hemiyê didin we û mesela we jî deha tê helkirin eslê mesela we dibe 10. Pênc keç hene û pênc zelam hene zelam di dû tê hesabê dibin 10 û pênc keç jî bî 15 eslê mesela we bû 15 bi vî şeklî. Ve in ictema'a sinfanî eger du sinif gihan hev mesela jin û zelam quddire kullu zekerin unseyeyni ve adedu ruusul meqsumi aleyhim aslul meseleti wek vêga niha me got. Pênc keç in û pênc zelam in, zelam dibin du serî dibin 10, pênc keç jî dibin 15 eslê vê meselê bû 15. Ve in kane zû ferdin ew zeva ferdeyni mutemasileynî eger xwedî ferd tê de hene em bêjin xwediyê sulusê tê de heye, xwediyê rubuê tê de heye, xwediyê sudusê tê de heye û lê belê du ferdên mutemasil hene em bêjî dayîk heye carna sudusê distînit em bêjî keça kur heye sudusê distînit em yanî mana sudus û sudus mutemasil e em bêjî dê heye sudusê distîne em bêjî bav heye wextê kur hebe sudusê distîne hingê vêca em eslê meselê ji wê reqema mutemasil distînin yanî şeş e şeş e şeş yek e şeş yek e şeş yek e em şeşê bidikin eslê meselê. وإن كان فيهم ذو فرض أو ذو فرضين متماثلين فالمسألة من مخرج ذلك الكثير فمخرج النصف اثنان مثلا والثلث ثلاثة والربع أربعة والسدس ستة والثمن ثمانية بفي شكل مادام که متماثلن ام رقم متماثل دبیش خورد دکن اصل مسألة خواه. وإن كان فردان مختلف المخرج أو جد فرد هنا مخرج ومختلفا مثلا سيك هنا بيجي دبراي أمنا سيك هي أو بي بلو 3 بي ثلث أم بيجي بيرك هي أو بي بلو 6 أو متداخل هبن سسد كبد ذكي ششدة فأصل المسألة أكثرهما كسدس وثلث وكي سدس وثلث وقت سدس هبه ثلث هبه اما سدس جي گرن چونکه ثلث که ذكي سدس ده اما سدس به خراکن أصل مسألة خواه. وإن توافقا اگر بجا وفق وهايا يعني bölünebilir vaziyetten ضرب وفق أحدهما في الآخر وفق يكي عمل يديد والحاصل. Esl meselete hasilê wê dibe eslê meselê. Em bêjin çi? Sudus heye, em bêjin dayîk heye di wê dê de sudusê distîne. Û simûn heye, pîrek heye, zarok hene di wê dê de simûnê distîne. Ev e sudus û simûn muwafiqê hevê bi nisf in. Yanî nîvê sudusê sisê ye, nîvê simûnê çar e. Em ê nîvê yekê li ya dî derdin. Tu nîvê sisiyê jî li heştê derdî 24 e. Tu çarê şeşê derdî dîsa 24 e. Fel esl fel eslu erbeetun ve îşrûne eslê vê mesele jî wê bibe 24. Vêca weyin tebayena eger vêca mubayinin ضرب كل في كل em ê hemiye li hemiye dîn. Mesela em bêjin mêr heye zarokê meytî hene zewç heye li wê de ev e rubu' û em bêjin ewladê û mêj di duwazdeh de em bêjin dayîk heye li wê de ew jî sulusê bistîne ev e sisê sisê û çar mubayinê hevdû ne. Nexwe em ê çi kîn em ê temamê we li hevdû darbdîn. Em ê bêjin sê cara çar bû 12. Yani ضرب كل في كل. Em ê hemû gel hemê derdin والحاصل والحاصل الأصل. Ya hasılê wê bî çi bû 12 12 bû eslê meselê. Ke sulusun ve rubu'un sulusun rubu'. فالأصل 12 ثلث رباعية الهفد ضرب دي أصل بيت 12. إذا فالأصول سبعة أصول المسألة خوشي حفت اثنان جرح دوا وثلاثة جرح سسية وأربعة جرح چارة وستة جرح ششة وثمانية جرح هشتة و12 جرح دوزدە و24 جرح 24. اصل مسئله اول اصل مسئله وانا برن بجام والذي يعول منها الستة إلى سبعة كزوج وأختين. إذا أصل مسألة كو عول دكون يعني بهر سریا زیدت کن بهر خودی بهر زیدت کن حسه خودی بهر زیدت کن نابه عوله. والذي يعول منها الستة شش إلى سبعة شش دبه هفت كزوج وأختين. دما زوج بمینه و دما دو خوش بمینه. و إلى ثمانية شش دبه هشت که هم وک با هر دو کا زوج و دو اختا و ام تو دایی که جی دانی بر. و إلى تسعة جانا شش دبه نه که هم وک با و اخ لأم اخ که ام تو دانی بید برتنشتوا. و إلى عشرة دبه ده که هم وکوان مگوتی و آخر لأمن براکی دیجی امت دانی برتنشتوا او شش ما بین افقاس. و 12 إلى 13 12 دبه 13 که زوجتن وک پیرک و ام دایک و اختین دو خشک. و إلى 15 12 هم به 15 که هم وجبان مگوتی و اخ لأمن اخی که امه تو دانی برتانشته. و 17 دبه 27 که هم وجبان مگوتی و آخر لأمن براکی دیجی امه تو دانی برتانشته. اوین هنه هموشی اوین ها تابلو نشان بدین یعنی من ها عباره خواند لوی ویدا و پیشیا مده انشاءالله امه به تابلو ایضاح بکن و خوشکتر بفهمه بمینند خیر و خوشیه ده.